سێزدەی کانونی ساڵڤەگەرە کوشتنە قاسم سلێمانیە. مرۆڤ دikare bêje ku Qasim Silêmanî piştî rêberê xwe kesê herî xayîn û sûcdar e ku di van çend sed salên dawî de li Îranê jiyaye. Ev kes berpirsê îsrafkirina bi hezaran milyar sermaya Îran û qerkirina bêrehma gelên herêmê bû. Li gorî nûçegehaniya ciwanan li gelek cihan di salvegera koça dawî ya Qasim Silêmanî de bi bombeyên destan an ku şewitandinê êrişî wêne û plakatên wî ya li kolanê kirine. Qasim Silêmanî wek fermandê Supaya Qudsê berpirsê berfirehkirina hejmoniya Şîe ya Îranê li herêma Rojhilata Navîn bû. Qasim Silêmanî di heyama jiyana xwe de gelek caran roleke sereke ji bo rejîmê di destpêkirina xwepîşandanên navxweyî de lîstiye û destên wî bi xwîna bi hezaran xelkê bêguneh li Îranê de maye. Qasim Silêmanî di sê çileya 2020 de li Iraqê di êrişeke esmanî ya Amerîkayê de hat kuştin. Ahmed El-Shara, Serokî Deshilatê Întiqalî Sûriya, rojî hêvî 5 Janî de Dîmeşq legal Jean-Noël Barrot, Wezîrî Derweyê Fransa û Annalena Baerbock, Wezîrî Derweyê Almanya hîdayî kir. Lem dîdara de Ahmed El-Shara bi hoî pîrûbawerî ayînî we tewqa legal jinan nakat, balkû silav li xat û Annalena Baerbock dikin. Divê çawarê bikîn û bizanîn çi gorankariyek li Sûriya rû didat. Pêdaçet Almanya bi pilê yekem hezî li yarmîtîdanî 1 milyon Sûrî be ke xwebexşaner li Almanya bigerînەوە بۆ Sûriya li zûttirîn kat de. Li gorî mîdyaya Kolber News di sala 2024 de pastarên rejîma Îranê zêdetir ji 345 Kurd, 22 ji wan zarok binî 18 salî bi tometa kolberî kuştin û birîndarkirin. Ev rêje ji sala 2023yan 12 li sed zêdetir e. Sînorvanên rejîma Îranê bi tometa kolberî herî din İncû neh Kurd qetil kirin û zêdetirî 276 Kurd jî birîndar kirin. Ev jî tevî wê yekê ye ku kolber ne çekdarin û tenê ji bo jiyana xwe di nava şeft û mercên aboriyên wiha de neçarin û karekî wiha bikin. Heger rewşa Kurdan a aborî guncav bûye û mafên wan ên civakî siyasî bihatana naskirin قد نادچون کولبریه. نهبندان راپۆرتێک سەبارەت بە گرتن و ونبوونی زانیاری لەسەر چارەنووسی 2000 سانچۆری مغەدەم. سەرەرایەوەی 15 ڕۆژ بەسەر دەست بەسەرکردنی 2000 سانچۆری مغەدەم هاوڵاتی بەلوچی خەڵکی زابۆڵ و دانیشتووی زاهیدان تێدەبڕێت بەڵام هیچ زانیارییە لەسەر چارەنووسی ناوبرا و لە بەردەستدانی. جەوان ڕوت دەستگیرکردنی توندوتێژی 7 هاوڵاتی کە منداڵێکیان هەیە لەلایەن هێزە ئەمریکان. 7 هاوڵاتی کوردی خەڵکی شاری جەوان ڕوت کە لە نێوانیاندا هەرزەکارێکی تەمەن 17 ساڵ لەلایەن هێزە ئەمریکانی کۆماری ئیسلامی ئێرانەوە بە کەڵک وەرگرتن لە توندوتیژی تون دەست بەسەر کرد. ناسنامەی دەست بەسەرکراوان لە ناوەکانی ئومید خاکی، سلێمان نەقدی، یاسین محەمموودی، موختار بابەجانی، یاسین ڕەمەزانی، کێحەنوڵڵا مرادی منداڵێک بە ناوی محەممەد مەحموودی پشتڕاستکراوەتەوە. چی لە جانتای ئەو دیپلۆماتکارە ئێرانیەکان لە بەیروت بوون؟ لە کاتێکدا خەڵکی ئێران خەبەر دەکەن بۆ کڕینی خۆراکیان کارەبای جێگیر. ئایەتوڵا گەندەڵەکان پیسە میلیۆنان دۆلار کەش بۆ حیزبوڵای لوبنان دەنێرن. وەزارەتی دەرەوەی لوبنان یادداشتێکی ڕوونکردنەوەی نووسراو لە بەڵێوسخانەی ئێرانەوە سەبارەت بە ناوەڕۆکی ئەو دوو جانتایە دیپلۆماسیە پێگەیشت. ڕوونی کردەوە کە جانتاکان پارەیان تێدایە کە تەنیا مەبەستیان لەی دابینکردنی تێچووی ئۆپراسیۆنە و بەکارهێنانی بەڵێوسخانەکە بووە.
ئایا دویان لە خواڵێکی بانکی کاتێکی باکی یان چەند بووە دویان وایە هێگێل دەکەن. Öncelikle hepinizi selamlıyoruz. Ahmet abimizle beraber Ergin Hanım ve ben Sayın Meclis Başkanı Numan Gümüşbey yaptığımız görüşme hakkında bilgilendirdik. Evlerini dinledik. Genel değerlendirme yaptık. Fakat şimdi Sayın Bahçeli ile devam edelim. Sanırım pazartesi Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti ve mecliste temsil edilen bütün partileri ziyaret edeceğiz. Bunun zamanlaması, düzenlemeler da şekillenir. Tüm bu ziyaretleri yaptıktan sonra heyet olarak yine kapsamlı bir açıklama yapacağız. Onun için şimdi herhangi bir soru cevap şeyine giremiyoruz. Bizi anlayacağınızı ümit ediyoruz. Hepinize teşekkür ederim.